Joseph in a pa le a ute kiangah a mang a gen pen kiphatsakna lungsim tawh a gen ahi tam, ahih kei leh mang man ing ci-a a gen ziau ahi tam? A tawpna ah bel a mang hong tangtung in Egypt gamah za lianpi khat in a om. Ahi hang a mang a gen a kipan a ute muhdahna thuak, sal a kisuak, haksatna thuak to pah ziahziah. Joseph in a mang a ute tung ahi a, a nu le a pa tung ahi zongin a mang a genkhiatna pen a kiphatsak man hi lo hi. Tua ciang hih tengah a mang a genkhiat a kipan a ute in ah, a ute muhdahna thuak, tuate sal a kisuak, haksatna thuak to pah ziahziah ci. Tua bel hi lian lo hi. Bang hang hi lian lo hiam cih leh Piancil a lian 37na a neu 3na pan en suk lehang, Joseph pen a nu Rachel hi in ah, Jacob tawh a ta uh ci ni. Rachel pen Jacob a dingah a it zawk a zi hi a, a unu, a zi masa hoh ci ding hiam, ahih kei leh a unu Leah pen a it a ngaih man a a tenpih hi lo in ah, a sungpa in ah, Rachel dan khat a bawl in na na pia ahih man a a tenpih hi. A tomin gen leng Jacob i a ngaih pen Rachel hi a, ahi zongin Rachel in ta hong nei thei pak lo ahih manin ah, a hunte hong kisot toto hi. Jacob zong a kum hong tam sim, Rachel zong a kum hong tam to ta. Tua khit ciangin ah, Pasian in ah, a gil honsak lo ahih manin ta tawlkhat nei lo hi. Ahi zong a nunung lam pekpek ciangin ah Pasian in ah a gil honsak ahih manin Rachel in ta hong nei a, tua a ta masa pen Joseph hi pah lian hi. A nungsangah khat neih bei in ah tua pen Benjamin hi. Hih Joseph le Benjamin, Jacob in a it penpen a zi Rachel tawh a neih ahih manin ah a ta teng lakah zong it pen se hi. In tua a it pen tegel lakah a u zaw Joseph hi in ah, Joseph a suah hi in, Benjamin suak nai lo cia, Joseph bang it penpen kha mai ding, Benjamin nangawn sang zong it zaw kha mai ding hi. A Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Piancil lian 37 a neu 3na pan simsuk lehang, Israel ci maw, Jacob a gen hi. Israel in ah a tapa Joseph it mahmah ahih manin puan khala tuamtuam puan tual khat khuisak hi ci. Tua a puan a khuisak ciangin ah amah bekin tua puan a pak kei, a gial bilbial hoh ci ding hiam, a hoih mahmah. In a puan ngiat a, a khala tuamtuam ahih hanga a pum hoih le a tua hanga a pum hazat uh zong hi sam loin, tua banga puan tuam piak cih pen a sanggamte a makaih ding, a sanggamte tung ukna nei ding cih dan pian mah lametna le deihsakna tawh tua 12 lakah ci mai ni, tua laitakin bel Benjamin neu mahmah, 12 bel cing veve in cin. 12 lakah tua Joseph bekbek in ah tua banga puan a tuam, a namtuam mahmah a ngah ahi hi. Tua puan a ngah a kipan a ute in ah, Joseph pen mudah semsem uh, linhah semsem uh ci mai ni. Tua bangin a om to hi a. A neu 5na i etsuk ciangin ah bang kimu hiam cih leh Joseph in mang khat hong man hi ci pan hi. Tua mang hong manin a mang hong genkhiat teh a pa ahi a, a sanggamte in ah, nang ko teng khempeuh hong uk ding na hiam ci-in heh zo zazen uh a, Joseph mudah semsem uh hi ci, semsem. A neu 5na Joseph mudah semsem. A tua a muhdah semsem ma vua mudah khin, a muhdah khitna uh pen bang pan hong kilang, puan thak a special mahmah a neihna tung pana hong om. Tua hi in ah dotna ah hi leh, Joseph in ah a mang a pulak ciangin ah a nung, kiphatsakna tawh pulak hiam, a ute in tua hangin mudah ci. A ute muhdahna tua hangin masa lo, a hang bulpi in ah a pa in tuam it ahih man a ute in a mudah hi. A tuam itna pen a puan hoih mahmah khat a tuam piakna tung hong kilang hi. A tua banga tuam it a, tuam neih a, gup tuam paih tuam nei ci mai ni, tuam it, tuam piak, tuam koih. A tua cih ciangah a ute in mudah mahmah a, tua ciangin a tua, a tuam it pa in mang hong nei lailai ahih manin a ute i muhdahna a kibehlap to ahi hi cih tua tengah mu thei hi hang. nu le pate in ah tate khawng i khenkhak leh amau a ding zong hoih lo a, ei a ding zong hoih tuan lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Joseph ahih leh a nungsangah Pasian in a zat nading ziaka mang a mansak hi a, ahi zongin a puan tualpi tawh kisai ahih leh Pasian in zong tua danin a tuamin ah genna nei lo hi. Jacob i angvan tuamna hi a, ahi zongin a nungsangah amau innkuan teng bek tham lo a, Egypt bek tham lo a, tua kima gam tampi taka mite a honkhia dinga a gel ahih manin ah, a sanggamte in ong mudah in tua ciangin ah, mang ong man a, tua tungtawn mudah semsem uh a, tua banga a zuak uh ahi hi cih tengah mu thei hi hang. Tua hi in den a i gen mah bangin ah, kideidanna in ah, a deidante a dinga zong phattuamna pia lo a, deidanna a thuakte a dingin ah zong phattuamna pia lo bek tham lo siatna tampi tun thei gige hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. A mudahte a dingin ah zong a taktakin ah, a muhdah hangun phattuamna a ngah uh sangun a muhdahna un amau teng mah kitawngsak, kilemlosak, ahih kei leh amau teng mah a khantawn vua a puak ding uh mate, lunggimna suan zawsop ahihna, khitui tampi luangsak zawsop ahihna mu thei hang a, ahi zong a tawpna ahi khempeuh zong Pasian in amau a dingin a hoih pen a geelsaknate zong mu thei hi hang. Cih teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.